Gicagi kia Masaita Mau Narok githiite na mbere gukorwo ari mucii kwa makiria wa athami 3,000 othe yari amwe aria mahutitio ni uthamia wa andu kuma mutito-ini wa Mau. Mihang'o ino neri ikoretwo igitongorio ni County Commissioner handu-ini ha thirikari nene, ona kuri uguo ikoretwo yukiriirwo na njira nene gukirikana ihoto cia andu aya ni ikoretwo ikiagararwo. Hata mimi unapikia kabisa askari. Anapiga kabisa, hata hapo napikia kabisa. Sijui anataka kuzungumzia Kiswahili, si hapana zungumza Kiswahili. Natembea anasema kuna mtu ameumia. Mniangalie mzuri. Nilipunguzwa na askari. Mpaka sasa nimeumia mguu. Na sisi tu kuingia cutline ya chai. Tujaingia kabisa. Tuko mbaga ambao President na President Uhuru alisema. Francis Kipkemoi ni ithe wa ciana ithatu na mutumia umwe. Na kahema gaka noko matigeirwo magita mucii thutha wa kuhamurithio kuma kuria maroita mucii kwa ihinda ria miaka 62. Mmeona tabu nyingi, ajambo kuenda mbinguni, alafu siko onekana watoto wangu kubariki dunia hii. Na uta Francis na family yake nyingi cia family iria ithiite na mbere kwa bahema haha ithiite na mbere o kuma na ihoya itanya ria wari ati muthenya umwe wa mithenya ihoya riu nirigakinyanira na mundu amaume na thome. Na kama iko ukora kwa mtu wa land ya Narok County kabisa, sisi ambaye unanyanyaswa na sisi hapana jua kutengeneza hivi vitu. Sisi ni watu raia hapana jua kutengeneza hizi vitu. Matigari maite ici cia guikarirwo ni arutwo ari kionereria gia thukuru uria urari haha gikiare kiumia gia gatatu kuma uhingo na gutiga ciana itari na gwa guthomera. Ila tuliusiwa na kiek wandoropo guku thirikari na aria mahutitio magithie na mbere kwihita kwa kuregeria mirugamo yao wagwetererwo riu ni kuona no gufucia mbere ya uria ungi. Guku uthamia wa andu kuma mutito wa Mau githie na mbere kuhiuhia itugi guku bururi-ini. Kabino ya Masaita guku Mau Narok guthie na mbere gukorwo iri mucii kuri makiria wa andu 3,000 aria mahutitio ni uthamia uyu. Riu ugwati munene ugithie na mbere gukurira maitho atumia na ciana nini. Handu-ini ha Kameme TV kuma Masaita, kaunti ya Narok. Njitagwo Mwaura wa Gunya.